Ainda bo ta kuminsá, pero prestatiemanagement no ta nada nobo i ta mi ta kontentu tòg di tende ku e dirigentenan, mayoria di hende sindikal a bisa nos no ta kontra, nos no por ta kontra tampoko. Ta evidente ku nan ta konsiente ku tin hende ku ta echa baina manera tur kaminda i nos ta permitié. Pues den e kaso aki nan prestatiemanagement no nesesariamente lo kita si e parti di nombrashon Di nombramentu di hendenan for di punto di bista gobernante, ma fix bo un puesto, i esei ke men abo i bo famia eternamente mester gradisí pa sigui vota pa mi, etcetera. Prestatiemanagement por lo menos ta bai riba nos funshonamentu komo hende, nos ta wòrdu pagá un salario i nos tin un obligashon di duna un bon servisio na komunidat. Ku e Kaminda ku nos ta traha, si stul, edifisio no ta na òrdu, ta un tarea di nos tur pa perkurá ku e ta na òrdu. Pasobra bo ta duna públiko un servisio i e hende ku ta duna servisio mester tin su asuntunan bon na òrdu. Esei no tin duda riba dje. Na e mesun momento mi ta kere den prestatiemanagement e temor ku tin saka hopi dirigentenan sindikal ta un temor ben bálido. Dikon? Pasobra tambe tin un kantidat di direktornan ku ta baila i kanta riba e ritmo di un òf dirigente polítiko ku ta bis'el ta kiko mester pasa òf ku e ta a kore kampaña i ta p'esei ku el a yega na e nombramentu komo direktor di e departamento, kual ta otro di e puntonan. Pero mi ta kere en general e parti di Prestatiemanagement lo nos lo super'é pasobra si nos wak un poko tambe e empleado públiko na Hulanda gradualmente a pasa den e proseso ei huntu ku su sentralnan sindikal i nan a yega asina leu ku nan ta negoshá un kontrato kolektivo en bes ku bo tin djis kondishonnan di trabou pone riba papel i ku ta parse ku nan no ta ku nan no ta kambiable. No, mi ta kere ku si i e prestashon di e hende ta hopi nesesario a base di e ehèmpel ku ta bin djariba semper. I esei ta un ròl pa nos tur den kual nos ta splika e hende ku hay un empleo den aparato gubernamental ku ta un servisio e ta duna na komunidat, pues no konsekuentemente ku ora ku nan hala su atenshon e por kore bai saka minister, e ta kore bai saka minister pasobra su hefe kier a korigié. Esakinan ta loke nos lo por stòp entre otro dor di saka nombramentu di personal for di man di gobernante polítiko.